ima cijela glavka. Cijelo smo da namočili. Evo kako ovi puste. Dobro, mislim da ona će ići van sada već. Nisu se, čekaj malo da istekne voda da mu može noge opustiti. Vidi njega, on je skroz igrao nekog sutra mašin tamo. Kan! Kan! Prska! Kako hrabar pas. Mene se maži leća. On sad grize u rod. Dobro. A dobar pas.